Sizlerni ananeviy yaşlar içün qırımtatar tili olimpiadasınıñ açılışı ile can-yürekten hayırlaymız! В Крымском инженерно-педагогическом университете имени Февзи Якубова прошла 16-я Олимпиада по крымско-татарскому языку. Проводить ее каждый год стало доброй традицией. Торжественное открытие начали с концертной программы. Для гостей выступили студенты университета. Для участия в Олимпиаде собралось около 200 учащихся 9, 10 и 11 классов со всего Крыма. Ученики более 35 школ приехали проверить свои знания и показать любовь к родному языку. Bu olimpiadaya men pek kelmege ister edim, çünki biz öz tilimizni bilmege kerekmiz. Ve men er kesge muvafaqiyet tileyim ve başqaları kibi men ğalebe qazanmaya bu olimpiadada isteyim. Bu olimpiadada men birinci kere iştirak eteyim ve ğalebe maña birinci kere olsa, bu pek balaban ğurur. Halqımıznıñ kelecegi bu yaş nesil. Bu olimpiadada keçken yılı da iştirak ettim, bu olimpiadada bu yılı ise yeñmege, elbette, isteyim, başqa talebelerge de yeñmege istegim bar. Yeñsinler, baqsınlar, bizim milliy qırımtatar ana tilimizni ögrensinler. Рядом с волнующимися учениками учителя. Они уверены, Олимпиада – хороший стимул и толчок для развития и сохранения языка. Bu yıl men on üç tane talebe ketirdim ve talebelerimiz, ebet, er vaqıt ğalebe qazanalar. Ve men bellesem, bizim talebelerimiz çoqusı bu universitetni bitirip, mektepni bitirip, soñ universitetni bitirip, bir daa bizim mektepke qaytıp keleler. Bu bizler içün, mektep ocaları içün pek büyük ğururdır. Для университета Олимпиада – значимое событие. В этот день в стенах университета царит атмосфера настоящего праздника родного языка. Olimpiadanıñ esas ebet maqsadı, Qırımda qırımtatar tili yaşağanını ve yaşaycağını, qırımtatar tilini inkişafını köstermek, yaşlar arasında tilimizge sevgini sevgini aşlamaq, tilimizni ögrenmege avesligini aşlamaq kibi maqsatlar qoyamız öz ögümizge. Ve şükür Allağa, mına, deyik, on beş yıl evelsi başlağan olsaq, on beş yıl evelsi 40 talebe, mektep talebesi iştirak ete edi, ondan da ğayrı studentler, ebet, amma keçken sene endi 120 talebe iştirak etti, bu studentlerden ğayrı. Bu yıl maña şimdi haber eteler, 200ge yaqın. Bu quvandıra, demek, tilimiz bar, tilimiz yañğıray, tilimiz yaşaycaq. После торжественной части участники расходятся по аудиториям. Их ждут непростые, но интересные задания Олимпиады. Açılış merasiminden soñ olar test yazacaqlar. Testten soñ raatlıq, 15 daqqalıq bir teneffüs olacaq. Soñ diktant yazacaqlar. Ğalipler, elbette, mıtlaqa ayrı bir bahşışlarnen taqdirlenecekler. Olarnı diplomlar bekley ve iştirak etkenlerge de biz diqqat, ayrı bir diqqat ayıramız. Olar sertifikat qazanacaqlar. Победителей Олимпиады по крымско-татарскому языку объявят 21 марта.